Yuma kigomano kiria gikurehete hamwe ateti aria marahuranira iturwa itiganite ta andu ciumbe kiharo-ini gia Kasarani kuria moigire ni magireirwo ni kuheo gitio na ni mehotorete wega kuhurana na ateti agi githurano-ini kia mweri wa kanana. Kuhitukira ngwataniro yao njeru iria iretikana na kigeno ta Kenya Alliance of Independent Candidates itongoretio ni gavana wa Kiambu William Kabogo. Ahuraniri iturwa cio ni moigire matiagereirwo ni kurorwo tari thu cia aria gwatuikire ni mahota kiama-ini kia Jubilee. It is time to separate, but don't listen to the propagandists and liars. Our unwavering support of the president is our common goal. We have separated. They are Jubilee candidates and we are independent candidates. But make no mistake, my friends, our focus at the end of the day is one. We want to make sure that all our votes count in support of President Kenyatta on the 8th of August 2017. Akiariria king'ang'a kiu uria urahuranira giturwa kia gavana wa Nairobi Peter Kenneth ni oigire aroire itua ria kuhuranira giturwa kiu ta mundu kiumbe ni undu wa uria ithurano cia wamurani cia Jubilee ciagire wigiririku. Manake hakuna haja ya kutupa pesa uende kwa mchujo, na ni mchujo umechorewa na watu hawawezi na wanataka kuingia kwa kifua. Nake gavana wa Naikuru Kinuthia Mbugua ni oigire no meguthie na mbere gwethera mutongoria wa bururi kura ona gutuika matiakenirio ni uria ithurano cia wamurani cia tabanirio. Sisi kama viongozi wenu tumesema tutasimama na nyinyi ili tuhakikishe haki yenu ya ile kura yenu mliweka imefanyika. Nake uri urahuranira giturwa kia gavana wa Uasin Gishu Ezekiel Budotich uria uikaine ta Buzeki ni oririe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta amanyite baru kampeini-ini ciake. Thiini wa igomano iria cieketwo cia kunyita baru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta no giki kigomano kia andu ciumbe atanekinyia. Na uguo Ndurumeni ni kumumurika hindi ria reka kampeini ciake tondu ni mamwihoya ndakahurire marebe aria mararugama na kiama kia Jubilee. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kiharo-ini gia Kasarani, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.